Мәңе қаңылы сұлуғын томтор нәхілегір үсі бір үрігөйді ақ күнінне. Ұлысқа ан маңнайғынан томтор нәхілегіні лұқтақтырын желері сүйіз бұрғын кейін ететер сідемге қолбынна. Бұ үрігі тәхілі біт ұры санатуларғар арман қачықтымы деп етінесті ақтарылды түхі күз болы. Армон қачықтымы деп етінесті ақтарылды 2014 жылға ан маңнай экспериментальны бір модульны кәтеліне берц қораттан термаробот қачықтымы деп етінесті ақтарылдеттен ағалан ломтуға сыңа құлубын оттан сағылабыды. Білінгі кәміне бұ тәрілді төлеті государственный частный партнерство үліға керетін түмеңі болар. Бұл көмі өткен бұ бантан кредит оларығар, түнне көмі орды бұд, онына бұ Былырын 5 миллионна гран олан турар. Министерство предпринимательства нөңі. Ите граны туғанан кені бейте, әме бәдің үгін оған, онына бұ маннағы ұлықтақ администрация ұлықан көмінің орында, ұлыса түттен көмін оғылынна, енеген антон бұ уапсай күйінен бұ манны кәбей құтылан үліға кейді. Армон қачықтымы деп етіністі ақтарылды сақы сірігер аң бастығынан автоматизированный кәтелінейдері үліға келдерін нәйлейінеға коммунальны өңінің орыр. Интернетін бұл бұл бастан. Ол бұлым бұрын бұл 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 Армон қачықтамы деп етінесті ақтарылды бұлырын төт кәселінеі үліға келдер біді. Үйе білуге ұс алдан барығынығар, нам көбекінігар онны бейге ұлыс бұдығар дойдың әлігер. Онтын бұйылғы оттық сезонын ламтық көбекілігер екке саңа кәтеліне үлілетін сағылады. Автоматизированы термароваттарға чоқ білді құтылдан баран сәтті көңе дереті еркіқтақ, құрынныға да ұлыс ағаяқтақсыр. Томтыр бөкілігер саңа кәтелінеге 5-6 жи қолбанны, 4-тігінші 700 метрі ететер сетем тардылынна. Биде жеттен алтын 4-тігінші қатшы қомынды бұд. Оныттан бұ опораларғар, маған кәндәхінігер, ол масқатырттағынығар, бұ турбаларын сылтыр материалынан бүрігәхінігер, ең бартыр бұ нәйлігім жоны бартын өйенлер, өйдөенлер, субытыны көміндінен бартын өйлені үлілетілер. Бес оғылық Поповтар жекерген бұлырын дұйқа хайсыватын үлігетін субсидиятынан туғанан саңа 2 мендеменне ағжетуттан кербіттілі. Үғыл ағата сылы бұға оғықтырынан жарықтанным ден кәпсер. Онтын бұ кәтеліне үліға кейрен оғықтырттан басқолынан қайсыватын кәнгетінер бұланнақ. Үйенір нақпыт, он нақтақпыт. Оны бір ғылғы өрі. Оны қарайсы өлер. Салғы армон кәтелінейдірі мәң қаңылысқа құруа бұққа, төқтірге, оны өйе бүлуге өлелерін сағылан, ты сирен ұлықтақтыры, нұсқа солықтақ болылырғыр, төхі болықтыры. Екатерина Ефремова, Александр Шадрин, Саға телевидениеті, мәң қаңылыс.